Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ bâ'-abâ'ân ka'dinto è dhunnya èparèngè taufik atoro' dâ' ka sunnatta Nabbhi Muhammad, bân neng akhèrat bisa apolong kalabân Nabbhi Muhammad è tempat palèng tèngghi neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, along-polong kalabân bângaseppo, along-polong kalabân ru-ghuru, along-polong kalabân tan-tarètan, èbâdâ neng bâbâna naonganna Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Saka'dinto para tan-tarètan, abdhina sareng ajunan hadir neng malem samangkèn. Ngèmotè dâ' ka matè. Ngèmotè dâ' ka tan-tarètan sè ampon adhingghâl omor. Dâ' ka Haji Masitro, otabâ Haji Syafi'i, malar moghâ beliau èparèngè èsapora dhusana yang kadhârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina sareng ajunan akompol neng malem samangkèn ngèmotè dâ' ka akhèrat, bân saka'dinto lakaran wâjibbhâ orèng iman, kawâjibhânna orèng Islam, kawâjibhânna orèng sè ngabdi dâ' ka Allah, bân orèng-orèng sè dhâddhiyâ ommaddhâ Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tèngkana è dhunnya, lakona è dhunnya, sadhâjâna kadhi ponapa sè èkapèkkèr, dâ' remma hasèlla neng akhèrat. Dâ' remma kabâdâ'ânna abâ' neng akhèrat. Dâ' remma tang kalakowan adhâddhiyâghi manfaat neng akhèrat, napa abhâjâ'âghi neng akhèratta abâ'. Sadhâjâna kalakowan abdhina sareng ajunan sè èkapèkkèr è dhunnya, molaè dâri bhâjângnga, molaè dâri tahlilla, molaè dâri wiridanna, molaè sampè' dâ' ka adhâ'ârra, sampè' dâ' ka ngènomma, sampè' dâ' ka along-polong kalabân kalowarga sè èkapèkkèr, ponapa adhâddhiyâghi manfaat è neng akhèrat, ponapa bhunten. Ponapa adhâddhiyâghi abâ' sajân èsèksa, ponapa bhunten. Nèka lakaran okorna orèng Islam. Ka'dinto lakaran okorna orèng iman. Dâ' remma è dhunnya, pèkkèrra neng akhèrat. Bân ka'dinto sè adhâddhiyâghi orèng tèngghi dârâjhâddhâ. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man aktsara dzikral maut, wajada qabrahu raudhan min riyadil jannah." Otabâ ka'dinto èriwayattaghi dâri Sayyidina Anas, pasèra orèng sè mabânnya' enga' dâ' ka matè, enga' dâ' ka matè, abhâjâng èghâbây parsiyapanna matè engko'. Ngakan sopajâ mabhunga dâ' ka towan roma, kèng polana ibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Along-polong kalabân kalowarga, alako neng sabâ, kèng polana èghâbâyâ sango neng akhèrat, polana kawâjibhân dâri Allah untuk aparèng nafakoh dâ' ka binè bân dâ' ka kalowarga. Kawâjibhân ketika èlakonè ollè ghânjhârân, èghâbâyâ sango dhingano neng akhèrat. Saka'dinto sadhâjâna kalakowanna orèng iman sapantessa kadhi ponapa èkapèkkèr èghâbâyâ sango neng akhèrat. Wajada qabrahu raudhah min riyadil jannah. Maka dhingano ketika molaè dâri èsabâ' orèngnga neng bâbân tana, èto tana molaè dâri ètotop, èsabâ', ètok-pattok, ètanceppaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tempat sè bâdâ neng bâbâna tana, èobâ sareng Allah raudhah min riyadil jannah. Èobâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala tanemman dâri taman sowarghâ, saèngghâna orèng ghellâ' ka'dinto èpapaddhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng kobhurân èbukka' akadhi jendela, èbukka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tembus dâ' ka kamarra bân dâlemma dhingano è sowarghâ. Saèngghâna orèng ghellâ' ka'dinto neng dâlem kobhurân, atala kabhuru bilâ kiyamadhâ, karana kabhuru maso'a ka sowarghâ. Saka'dinto kaadâ'ânna orèng Islam, kaadâ'ânna orèng iman, neng dhunnya kadhi ponapa odi'in sè lako enga'a dâ' ka patè, okorna dâ' ka patè. Arè manfaat apa enjâ' ka engko'? Arè adhâddhiyâghi dârâjhât engko' apa enjâ'? Dâ' remma tang matè ta' neng dhingano neng akhèrat apolong bi' orèng soleh ponapa bhunten. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala acarèta'aghi sabâgiyân orèng neng zamanna Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bâdâ orèng kapètto rabu dâ' ka Nabbhi Muhammad. Bân ka'dinto dhâbuna jhughân carèta Raja Najasyi, Raja Ethiopia, bân Raja Afrika teppa' ka'dissa'. Napa nyamana? Adhâbu orèng ghellâ' ka'dinto, "Wa ma lana la nu'minu billah, Rabbana amanna faktubna ma'asy syahidin. Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana minal haq, wa natma'u ay yudkhilana rabbuna ma'al qaumis shalihin." Dhâbuna orèng ghellâ' ka'dinto sè rabu dâ' ka Nabbhi Muhammad, bân ka'dinto jhughân terjadi neng Raja Najasyi, Raja Ethiopia. "Rabbana amanna," adu'a, "Ya Allah, abdhina ampon iman dâ' ka ajunan. Faktubna ma'asy syahidin. Faktubna ma'asy syahidin," tolèssaghi, "Ya Allah, abdhina dhâddhi orèng-orèng sè molja, sè dhâddhi saksè neng è adâ'na ajunan, dhâddhi saksè bhâghus." "Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana minal haq." Arapa ko' ma' ta' iman adâ' ka Allah? Arapa ko' ma' ta' aghântong adâ' ka Allah? Arapa ma' ko' ma' ghi' mangmang adâ' ka Allah? Arapa ko' ma' ta' yakin adâ' ka Allah? Wa ma ja'ana minal haq, bân parkara-parkara sè èsampèyaghi kalabân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arapa ko' ma' ghi' mangmang dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Ponapa bâdâ sè lebbi bhâghus daripada Nabi Muhammad? Sedangkan engko', wa natma'u ay yudkhilana rabbuna ma'al qaumis sholihin. Sedangkan engko' terro dingano neng akhèrat apolong bi' orèng soleh. Gara-gara lèsan ka'dinto sè ngoca', "Engko' terro apolong bi' orèng soleh." Napa dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Fa asabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtihal anhar." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, gara-gara oca' rèya, gara-gara oca' sè bhâghus, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng ghellâ' èpatèngghi dârâjhâddhâ sareng Allah sampè' èpamaso' ka sowarghâ. Bân ka'dinto ètolès neng Al-Qur'an. Ketika Al-Qur'an adhâbu, ta' kèra aobâ. Gara-gara napa? Gara-gara lèsan neng dhunnya ngoca', "Engko' dingano neng akhèrat terro apolong bi' orèng soleh." Wah, samangkèn bâgiyân orèng, sabâgiyân orèng karana neng dhunnya kennal kalabân artis, kennal kalabân pemain bal-balan, kennal kalabân orèng sè terkenal neng YouTube otabâ terkenal neng TV, oca'an terro apolong bi' rèya, terro katemmona bi' rèya, terro dhâddhiyâ rèya, terro dhâddhiyâ rèya. È ka'dimma sè dhâddhi sè ngoca', "Faktubna ma'as syahidin." È ka'dimma samangkèn abdhina sareng ajunan sè andi' pangaterro neng akhèrat terro apolong bi' orèng-orèng soleh. Nèka bhântana neng dhunnya terro apolong bi' orèng soleh neng akhèrat. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èbâles gara-gara dhâbu sè teppa' ka'dinto. Dhâbu sè teppa' ka'dinto èbâles kalabân ghânjhârân sè rajâ, èpamaso' sowarghâ. Malar moghâ bâ'ân maso' sowarghâ, apolong bi' orèng-orèng soleh. Saka'dinto para tan-tarètan, abdhina sareng ajunan ènasèhatè, èbâlâi kalabân Nabi Muhammad. Mon bâ'ân rè abhânta pèkkèran, cong, neng akhèrat. Bhântana bâ'ân rè masalamet apa enjâ'? Dhâbuna Nabi Muhammad, "Man kana yu'min billahi wal," napa? "Wal yaumil akhir." Mon bâ'ân lakaran parcajâ dâ' ka akhèrat, mon bâ'ân parcajâ dâ' ka sowarghâ, mon bâ'ân parcajâ ka naraka, mon bâ'ân parcajâ dâ' ka sèksaan kobhur bân nè'mat sè neng kobhur, "falyaqul khairan." Oca'an pateppa', bân. Au liyasmut, otabâ neng-enneng sakalè. Jhâ' ta' bhânta. Artèna mon bâ'ân ngoca' okor kalabân akhèrat. Engko' mon ngoca' okor ka Allah, arè èkaridhoan apa enjâ' sareng Allah? Jhâ' pang-ghâmpang abhânta. Jhâ' pang-ghâmpang, na', jhâ' pang-ghâmpang abhânta pèkkèran neng akhèrat. Jhâ' pang-ghâmpang status, jhâ' pang-ghâmpang ngèrèm parkara neng HP. Pèkkèrè neng akhèrat. Falyaqul khairan. Mon ta' sanèka, falyasmut, neng-enneng sampèyan nèka lebbi teppa' bân lebbi beccè'. Karana akhèrat sè. Mon neng dhunnya bhunten sobung ponapa. Oh, dhunnya sè kaharebbhâ sampèyan. Tapè neng akhèrat nèka sè tanggung jawab sadhâjâ. Kan sabâgiyân apa nyamana? Sabâgiyân ulama ka'dinto. Al-Hafi otabâ sè laèn. Ketika napa nyamana? Bâdâ tèmbhângan. Kemudian bâdâ beliker kènè' maso' ka tèmbhângan. Tèmbhângan ta' aghuli. Nangès. "Anapa ma' nangès?" dhâbuna rèng-orèng. "Arè tèmbhângan è dhunnya, beliker ta' maghuli tèmbhângan, tapè neng akhèrat sakeccap dingano neng akhèrat maghuli tèmbhângan." Sakeccap neng akhèrat maghuli tèmbhânganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhunnya mon beliker ta' maghuli, bâru bâto rajâ maghuli ka tèmbhângan. Mon beliker nè'-kènè' ta' maghuli. Tapè neng akhèrat lebbi kènè' bhântana sampèyan daripada beliker maghuli tèmbhângan. Maka sowarghâ napa maka naraka, dhâbu sè kènè' ka'dinto. Napa nyamana? Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' sampè' dhâbu ka'dinto nyakè'è dâ' ka atèna orèng. Napa polè pas sampè' nyakè'è atèna orèng. Napa polè lagi dhâbuna abdhina sareng ajunan macalaka' ka orèng. Napa polè lèsan abdhina sareng ajunan maghâgghâr atèna orèng, makacèwa atèna orèng. Nèka termasuk dhalim sè rajâ. Sampè' manabi dhâbuna abdhina sareng ajunan macalaka' ka orèng termasuk dhalim sè rajâ. "Ittaqudz dzulm fa innadz dzulma dzulmatun yaumal qiyamah," dhâbuna Rasulullah. Kènga'è, tè-ngatè bân mon sampè' dhalim, nyakè'è dâ' ka atèna orèng, ajiyâ bisa mapetteng dâ' ka akhèrat bân. Akhèrat, molaè dâri ajunan èsabâ' neng dâlem kobhurân ka'dinto termasuk akhèrat. "Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah." Kobhurân ka'dinto pertama kali tempatta akhèrat abdhina sareng ajunan sampè' dingano kaputusan. Sampè' kaputusanna abâ' lastarèn padang mahsyar, sadhâjâna manossa èpakompol, abâ' nonggu kaputusan napa è sowarghâ, napa è naraka, malar moghâ bâ'-abâ'na dhâddhiyâ orèng ahli sowarghâ, asareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Saka'dinto para tan-tarètan, abdhina sareng ajunan akompol neng malem samangkèn. sopajâ enga' malar moghâ abâ' ka'dinto adu'aaghi neng malem samangkèn, malar moghâ sè tahlilaghi Haji Samit, Haji Mastiro, Masitro ka'dinto malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètèngghiyâ dârâjhâddhâ, èpamaso'a sowarghâ, jhughân bâ'-abâ'ân. Jhughân bâ'-abâ'ân ka'dinto sè penting, jhughân sè atahlil. Jhughân sè penting sè hadir, sè penting sè ghi' odi', dâ' remma akhèraddhâ abâ', dâ' remma kompolanna abâ', suatu saat abâ' ètahlilna jhughân. Samangkèn bâdâ è attas tana, ajunan manabi mèreng carètana Haji Masitro ka'dinto kan sebelumma atinggal omor, ka'dinto ghi' sehat wal afiyah, ka'dinto orèngnga ghi' sempat ngarè', tapè sala sempat ngarè', napa nyamana, ajumennengngaghi pakon dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ngèngonè dâ' ka kalowarghâna bân beliau ka'dinto, napa nyamana, neng bâkto odi'na èghâbâyyaghi ajuwâng aghâma Islam, termasuk molang Al-Qur'an, molang na'-kana' kènè'. Bân ka'dinto termasuk parkara sè rajâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan salestarèna ka'dinto beliau entar dâ' ka masjid. Bân orèng sè entar ka masjid ka'dinto bâdâ è masjid. Orèng sè entar abhâjâng ka'dinto ètolès abhâjâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng manabi entar ka pangajiân, walaupun ta' dâpa' ka pangajiân, orèng ghellâ' ka'dinto bâdâ ètolès sareng Allah bâdâna pangajiân. Kan ajunan mèreng dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika bâdâ orèng matè'èn 100 orèng. Bâdâ orèng matè'èn 100 orèng. Patè'èn kabbhi. Mator dâ' ka sèttong kèyaè terro atobhât. Sareng orèng ghellâ' ka'dinto èpakon entar dâ' ka tempat. Bukan ka'dinto sebelum ommaddhâ Nabi, sebelum Nabi Muhammad. Nabi Muhammad acarèta lambâ' bâdâ orèng matè'èn 100 orèng. Bânnè neng zamanna Nabi Muhammad. Bânnè ommaddhâ Nabi Muhammad. Lambâ'. Zaman Bani Israil otabâ sabellunna Bani Israil. Bâdâ orèng matè'èn 100 orèng. Terro atobhât. Sareng akhèrra ma' entar dâ' ka kèyaè. Sareng kèyaè èpakon entar dâ' ka sèttong pondhuk. Sèttong tempat ahli ibadah ka'dinto. È parjhâlânan atinggal omor. Dâteng malaèkat sowarghâ bân malaèkat naraka. Arè tang bâgiyân can malaèkat naraka. Polana salama saomor odi' ta' toman ngalakonè amal ibadah sakalè. Saomor odi' ta' toman ngalakonè amal ibadah sakalè. Matè'èn 100 orèng, arè tang bâgiyân. Dhâbuna malaèkat ahli sowarghâ, arè tang bâgiyân. Arè polana atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, entar ka sèttong tempat sè bhâghus. Akhèrra Allah Subhanahu wa Ta'ala ngutus sèttong malaèkat untuk dhâddhi hakim. Coba okor, è dimma sè lebbi semma'? Napa semma'an dâ' ka pondhuk, napa semma'an ka compo'? Andaikan lorosan, napa nyandheng Madhurâ okoran nèka? Dhâr-bhendhârân, ka'dinto ghi' semma'an dâ' ka romana, jhâuwân dâ' ka pondhuk, jhâu ghi' ka pondhuk. Jhâ' ghi' atinggal omor, sakejjhâ' atinggal omor. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala rahmat. Allah Subhanahu wa Ta'ala nèsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala lebur dâ' ka kabulâna sè atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa auhallahu ta'ala ilal ard an taqarrabi. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bhumè pasemma' bâ'na." Sè asalla lebbi jhâuwân, lebbi ajhâuwân ka pondhuk, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bhumè èpakon pakènè'an. Akhèrra tempatta lebbi semma' dâ' ka pondhuk sakèlan. Sakèlan lebbi semma' dâ' ka pondhuk daripada dâ' ka romana. Akhèrra èpamaso' ka sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto ta' toman aghânjhâ, ta' toman ngalakonè amal ibadah. Ka'dinto bânnè ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Kadhi ponapa manabi pas bâdâ ommaddhâ Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam entara dâ' ka masjid, entara dâ' ka dâlem, entara ka masjid, adzikkèra dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala neng arè Jum'at. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man mata yaumal jum'ah, husyira ma'as syuhada." Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Pasèra orèng sè atinggal omor neng arè Jum'at, dhingano èpakompol kalabân Sayyidina Hamzah, pamanna Rasulullah. Èpakompol kalabân Sayyidina Husain, kompayya Rasulullah. Èpakompol kalabân orèng-orèng sè matè syahid ajuwângaghi aghâma Islam." Ka'dinto orèng sè atinggal omor dâri ommaddhâ Nabbhi Muhammad neng arè Jum'at. Bân neng hadis sè laèn, "Wuqiya min fitnah, wuqiya min fitnatil qabr." Èpaaman dâri kajhubân-kajhubânna kobhur. Tapè pasèra sè bisa matè neng arè Jum'at? Pasèra sè bisa mèlè abâ' matè neng arè Jum'at, otabâ neng malem Jum'at, otabâ neng malem sè laèn? Ka'dinto Allah, kapotosanna Allah. Wallahi, sobung orèng mèlè neng matè arè Jum'at. Bân ta' kèra bisa ngator matèya neng arè Jum'at otabâ neng salaèn arè Jum'at. Ka'dinto khususiyat, ka'dinto keistimewaan èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atinggal omor teppa' entar ka masjid, pasèra sè mèlè? Pasèra sè mèlè? Odi nganu ketika Haji Samitro manabi ètarèma bân malar moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jâgâ dâri kobhurân, abhâkta tasbih, abhâkta jubah, abhâkta saron, akadhi beliau entar ka masjid. Osa ka'dinto. Bukan sebagian, waktu neng Ramadan, abdhina èmot, napa nyamana? Ghi' termasuk èpèra. Lè-bâlèna kakana abdhina ka'dinto, Kak Faiz, èpèra. Entar ka Madinah. Dâri, entar ka Madinah, sehat, sobung menapa? Entar ka Madinah, entar ka Masjidil Haram, entar dâ' ka acabis dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dâpa', lastarèna acabis dâ' ka Rasulullah, adhingghâl omor. Teppa' acabis, teppa'. Teppa', ya, dâ' dâlem Rasulullah adhingghâl omor. Tapè nèka bânnè gratis, dâ' paparèng dâri Allah. Salastarèna enga' tanya'aghi napa amal ibadana. Ternyata bân arè maca 4444 selama 4 taon. Selama 4 taon ta' pegghâ'. Maca sholawat 4444 sholawat hari. Nyabâna è pondhuk. Bân arè ka'dinto. Mangkana pas ta' mangkana ècabut è adâ'na dâlemma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyabâna. Bânnè parkara modâ ka'dinto. Andaikan manossa napa nyamana, untuk ngaollè dârâjhât ka'dinto. Asodako sadhâjâna dhunnya, sèsèna. Ghi' sobung ponapana daripada adhingghâl omor è adâ'na dâlemma Rasulullah, kalabân kerrong dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Osa ka'dinto sadhâjâna malar moghâ bâdâ amal sè ètarèma dâri abâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâna abâ' bisa matè è dâlem keadaan husnul khotimah. Malar moghâ abâ' tinggal omor è dâlem keadaan husnul khotimah. Malar moghâ abâ'na tinggal omor è dâlem keadaan husnul khotimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah. Ngèrèng areng-sareng, ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah, biha, ya Allah, biha. Bijah walid Fatimah, wallahu yamnun bi husnil khatimah, ya Allah, biha. Bi husnil khatimah ma'a tulil umur fid dunya ma'a siha wal afiyah wat tuqa wal hidayah wat taufiq min Allah ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mator sakalangkong sadhâjâna, terutama dâ' ka tuan rumah, dâ' ka sadhâjâna, sè ngonjhâng malar moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ èpadâpa' dâ' ka sè atinggal omor, bân dâ' ka bângaseppona abâ' sadhâjâna. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla. Allahumma awsil ma qara'na minal Qur'anil azim wa ma hallalnahu min la ilaha illallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wa silah wa amalan mutaqabbal ila ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa aqrabi ikhwani wa dzurriyyatihi wa ala jami'il malaikatil muqarrabin wa jami'i ibadis shalihin wa ila khususan ila Syekh Abdul Bari Muhsin Ridha wa ila Syekh Muhammad Arifin wa khususan ila majtama'na hauna bi sababi Haji Masitra, Haji Syafi'i, Allahumma ij'alhu fidaan minan nar, hijaban minan nar, sitran minan nar. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahu hafratan min hafratin niran. Allahumma irfa' darajatahu, Allahumma nawwir qabrahu, wasi' nuzulahu. Allahumma adkhilhul jannata. Allah, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah.